Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре пурӑнакансене хытӑ каяшсен ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Кӑҫалхи ултӑ уйӑхра регион ӗҫне тимлекен центра ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра турттарса тухманнипе ултҫӗр ытла ҫӑхав ҫырнӑ. Патӑрьел ҫӗрӗ тӗнче шайӗнче палӑрнӑ пултаруллӑ ӳнерҫӗсене пухрӗ. Алексей Кокель ӳнерҫӗне халалланӑ пленэр кӑҫалхипе вунулттӑмӗш хут иртрӗ. Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн марафонпа килӗшӳллӗн республикӑра ырӑ кӑмӑллӑх пуҫарӑвӗ иртет. Куславккасем хоккей коробки лартма ӗмӗтленеҫҫӗ иккен. Чӑваш Ен хысни кӑҫалхи ултӑ уйӑхра 48 миллиард тенкӗлӗх пурнӑҫланнӑ. Иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан ку 29% ытларах. Республикӑн тупӑшӗ 25 миллиард тенке яхӑн, ку 32% нумайрах. Тӑкаксем ҫур ҫулта 42 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Асӑннӑ хисеп пӗлтӗрхипе танлаштарсан 26% ӳснӗ. Хальлӗхе республика хыснине 6 миллиард та 300 миллион тенкӗлӗх профицитпа пурнӑҫланӑ. Чӑваш Ен бюджетне пӗрремӗш ҫур ҫулта мӗнле пурнӑҫланине тата республикӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗн малтанхи пӗтӗмлетӗвӗсене Правительство ҫуртӗнче иртекен ларура тишкерчӗҫ. Республикӑри инвестици программине пурнӑҫлама 2023-мӗш ҫулхи кӑрлач-ҫӗртме уйӑхӗсенче Чӑваш Ен хыснинчен 4 миллиард та 400 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан икӗ хут нумайрах. Укҫа хывасси те 2 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх ӳснӗ. Кӑҫал вӗсен хисепӗ 11 миллиард та 500 пин тенкӗпе танлашать. Хывнӑ укҫана коммуналлӑ, социаллӑ, вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗн, культура инфратытӑмне ҫӗнетме уйӑрнӑ. Проектсене пурнӑҫласси тӑрӑхсен аталанӑвӗн планӗсемпе пӗрле пымалла. Вара витӗмӗ те пысӑкрах пулмалла, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Халӗ ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджета йӗркелеҫҫӗ. Эппин, мӗнпур майсене тепӗр тапхӑрта палӑртмалла. Промышленность производствин индексӗ 20 процент, тирпейлекен производствӑсен индексӗ вара 24 процент ӳснӗ. Промышленность предприятийӗсем ултӑ уйӑхра 188 миллион тенкӗлӗх тавар сутнӑ. Республикӑри предприятисене 16 пин ытла ӗҫлекен кирлӗ. Ҫурт-йӗр хута ярасси те ӳсет. Тишкернӗ тапхӑрта 436 пин тӑваткал метр ҫурт ҫӗкленӗ. Ку 19 процент чылайрах. Республикӑн социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсем ӳсни патшалӑх тӗревӗсемпе те ҫыхӑннӑ. Ҫакна республика тимлӗхре тытать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов. Каллех хытӑ каяшсен ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Кӑҫалхи ултӑ уйӑхра регион ӗҫне тимлекен центра ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра турттарса тухманнипе ултҫӗр ытла ҫӑхав ҫырнӑ. Вӗсенчен ытларах пайӗ канмалли е уяв кунӗсем хыҫҫӑн килнӗ. Ку ыйту кашни уйӑхрах ҫивӗччисен йышӗнче. Ака, ҫу уйӑхӗсенче вара ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ. Мӗн чӑрмантарать-ха регионти оператора ӗҫе тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлама? Ку ыйтӑва ятарлӑ ларура уҫӑмлатрӗҫ. Икӗ эрне мусор илсе каймаҫҫӗ. Ку сюжета эпир ҫу уйӑхӗнче Ҫӗнтерӳ кунӗ хыҫҫӑн ӳкернӗ. Шупашкарти Магнитск урамӗнче пурӑнакансем ҫӳп-ҫапа илсе тухманнипе кӑмӑлсӑр. Контейнерсем яланах туп-тулли пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Каяш турттарманнипе ытларах Шупашкар, Канаш, Улатӑр хулисенче пурӑнакансем ҫыраҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче кӑна 211 ытла ҫыру шӑрҫаланӑ регион ӗҫне тимлекен центра. Ҫапах та мӗн чуль ҫӑхав ҫырсан та лав вырӑнтах. Тӗрӗсрех каласан, вӑл ҫынсем нумай ҫырсан ҫеҫ хускалать. Паллах, капла лару-тӑру тивӗҫтерме пултараймасть. Шупашкар муниципаллӑ округӗнче те ку ыйту ҫивӗч тӑрать. Мусор илсе каяссипе йывӑрлӑхсем пур ӗнтӗ, мӗншӗн тесен эпир хула ҫывӑхӗнче, пирӗн ҫум, пирӗн районра икӗ хула тесе каламалла ӗнтӗ, пирӗн, пирӗн, пирӗн район, мӗншӗн тесен пирӗн район икӗ хула йӗри-тавра. Дачниксемпе те питӗ нумай, 172 ял пирӗн, пирӗн тарашра. Ҫавӑн пек дачниксем те мусор пӑрахса варкалаҫҫӗ, мӗншӗн тесен. Патак икӗ вӗҫлӗ теҫҫӗ халӑхра. Республикӑра пурӑнакансем регионти оператора айӑплаҫҫӗ. Вӑхӑтра илсе тухмаҫҫӗ, техника килмест. Каяш турттаракансен шучӗпе вара ҫынсен экологи культури начар. Контейнера вӗсем килте ҫунтарма май пуррисене те илсе тухаҫҫӗ. Сӑмахран, йывӑҫ туратсем, ҫӗр улми аврисем. Регионти оператор контейнерсемпе техника ҫитменнине, ҫулсем шӑтӑк-путӑк пулнине палӑртать. Хуласенче контейнерсем ҫитменни пулмалла мар. Эппин, вӗсене илмелле, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Контейнерсен тавралӑхне тирпейлӗхре тытма ҫынсене явӑҫтармаллине каларӗ вӑл. Регионти операторӑн вырӑнта пурӑнакансемпе пӗр чӗлхе тупмалла. Республика ертӳҫин тепӗр пуҫарӑвӗ – тимӗр утсене ятарлӑ информаци тытӑмне кӗртесси, турттаракансен рейтингне тӑвасси. Ҫӗнӗлӗх ку тытӑмра йӗрке тума пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Республикӑра аслисем ачасене ыр кӑмӑллӑх акцийӗ пурнӑҫланать. Вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарнӑ «Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн» марафонӑн пӗр пайӗ шутланать. Ӑна республикӑри вӗренӳ министерстви, Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ тата ҫӗршыври ача-пӑча фончӗн регионти уйрӑмӗ пӗрле кашни муниципалитетра ирттереҫҫӗ. Акцине предприятисем, организацисем, депутатсем, ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсем, волонтер отрячӗсем тата ыттисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑллӑх пуҫарӑвӗнче пухӑннӑ укҫа-тенкӗне муниципалитетсенче ачасен фончӗсене, шкул библиотекисене литературӑпа, вӗрентӳ учрежденийӗсенчи кружоксене музыка инструменчӗсемпе, оборудованипе, тумсемпе тивӗҫтерме, Спорт тата вӑйӑ лапамӗсем тума куҫарӗҫ. Меллӗ пултӑр тесе укҫана ятарлӑ QR-код урлӑ куҫармалла тунӑ. Кашни тӑрӑхӑн хӑйӗн кочӗ. Куславкка тӑрӑхӗнче ҫак ятпа йӗркеленӗ уява Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров хутшӑнчӗ. Сейчас бы я хотел приступить тоже э, непосредственно к небольшому вкладу в развитие Козловского района. Все, можно продолжать. Ыр кӑмӑллӑх акци пулӑшнипе кунта пуласлӑхра хоккей коробкине вырнаҫтарасшӑн. Ҫак акципе эпир хамӑр ачасем валли, хӑнана килекен ачасем валли ҫак ФОК территорийӗнче хоккейная коробка вырнаҫтарса лартасшӑн. Хоккейная коробка вырнаҫтарма пире эпир ӗнтӗ укҫа пуҫтарма пуҫларӑмӑр. Паянхи кун ҫак акципе пирӗн фондра, пирӗн фондӑн счечӗнче 100 000 укҫа уже хатӗр. Тата пире тепӗр 250 300 пин укҫа кирлӗ пулать-ха. Ӗҫлеме вӑхӑт пур-ха халь пирӗн тата пӗрремӗш октябрьччен, ҫавӑнпа тӑрӑшатпӑр ҫав укҫана пуҫтарма. Нумай ҫул ачасемпе ӗҫлетӗп. Козловский КЦСОН. Пирӗн ачасем конькипе ярӑнма юратаҫҫӗ. Хӗлле вӗсем хоккейла вылясшӑн. Пире питӗ хоккейный площадка кирлӗ. Куславкка тӑрӑхӗнчи яш-кӗрӗм спорта питӗ кӑмӑллать. Хальхинче те вӗсем спорт уявне йышлӑн, шавлӑн, пысӑк шайра ирттерсе ячӗҫ. Аслисем ачасене ырӑ кӑмӑллӑх акцийӗ хамӑрӑн ачасен пурнӑҫне кӑсӑклӑрах, телейлӗрех тата хӑрушсӑр тума пулӑшӗ. Тӑван тӑрӑх аталанӑвӗшӗн те ку паха пуҫару. Пире питӗ хоккейная площадка кирлӗ. Куславкка тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Надежда Морозова, Игорь Зверев. Паян абитуриентсен хӗрӳ тапхӑр пырать. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем хыҫра. Аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсене пӗлӳ пухма кӗме хатӗрленеҫҫӗ. 2023 ҫулта шкул пӗтерекенсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене мӗнлерех шайра тытнӑ-ши? Ун пирки Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров каласа пачӗ. Кӑҫал шкул пӗтерекенсем республикӑри 35 шкулта хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Чӑвашра 5 пине яхӑн ача шкул саккипе сыв пуласшӗ. Халӗ ӗнтӗ вӗсем пурте пулас студентсем, аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсене вӗренме кӗме хатӗрленекенсем. Шкул ачисем ҫулсерен тӗрлӗ енлӗ аталанни, вӗренӳре ҫитӗнӳсем туни савӑнтарать. Палӑртса хӑвармалла, вӗренсе тухакансенчен 15 проценчӗ шкула ылтӑн медальпе, хӗрлӗ аттестатпа пӗтернӗ. Вӗсенчен 331 ача Шупашкар хулинчи шкулсенче вӗреннӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкар тата Патӑрьел тӑрӑхӗсенчен 5 паллӑпа ҫеҫ вӗренсе тухакансем чылай. Кӑҫал патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тытса 100 балл пухнӑ хастар ҫамрӑксен йышӗ те ӳснӗ. Вӗсем 79-ӑн. Пӗр ача тӳрех икӗ предметпа чи ҫӳллӗ балл илнисем те пур. Ҫӗнӗ Шупашкарти 3-мӗш тата 18-мӗш лицейсенчен икӗ ача, Шупашкарти 2-мӗш лицейри пӗр ҫамрӑк икӗ предметпа ҫӗршер балл пухнӑ. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров палӑртнӑ тӑрӑх, чи пысӑк балл вырӑс, акӑлчан чӗлхисемпе, обществознани, хими, информатика предмечӗсемпе тата профильлӗ математикӑпа пухнӑ. Ҫавӑн пекех биологи, географи, физика предмечӗсене суйлакансен кӑтартӑвӗсем те ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова. Ҫурла уйӑхӗнче Ҫамрӑксен хули форум иртӗ. Вӑл кӑҫал 14-мӗш хут тӗрлӗ тӑрӑхри яш-кӗрӗме пуҫтарӗ. Форума Атӑл леш енче Буревестник кану вырӑнӗнче йӗркелӗҫ. Кӑҫалхи хӑйне евӗрлӗхсене пирӗн ӗҫтеш Татьяна Матросова тишкерчӗ. Ҫав тӗллевпе вӑл Шупашкар хула администрацийӗн пай пуҫлӑхӗпе Анна Страховӑпа тӗл пулчӗ. Ҫамрӑксен хули форума лекесси пурнӑҫпа кӑсӑкланакан, тӗрлӗ ӗҫре хастарлӑхпа палӑракан яш-кӗрӗмӗн ӗмӗчӗсенчен пӗри. Халиччен форумра 15 000 ытла ҫамрӑк хутшӑннӑ. Кӑҫал «Ҫамрӑксен хули» форума ҫурла уйӑхӗн 5-мӗшӗпе 8-мӗшӗччен ирттерме палӑртнӑ. Унта 14 ҫултан пуҫласа 35 ҫулчченхи яшсемпе хӗрсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чулхула тата Пенза хулисенче, Мари, Тутар тата Чӑваш Республикинче пурӑнакан яш-кӗрӗм Атӑл леш енчи «Буревестник» кану вырӑнӗнче вырнаҫӗ. Вӗсем унта чатӑрсенче пурӑнӗҫ, кӑвайт ҫинче тутлӑ апат пӗҫерӗҫ, ҫӗнӗ туссемпе паллашӗҫ. Чи кирли вара – тӗрлӗ вӗрентӳ лапамӗ ӗҫлӗ. Вӗсене унта услам ӗҫне йӗркелеме вӗрентӗҫ, ҫамрӑксен политикине тӗлӗшпе патшалӑх пурнӑҫлакан проектсемпе паллаштарӗҫ. Унсӑр пуҫне ырӑ ӗҫсем тӑвасси, культура тата пултарулӑх, IT-технологи, массӑллӑ информаци хатӗрӗсем, шкулти хӑй тытӑмлӑх органӗ тата ӗҫлекен ҫамрӑксем валли ӑсталӑх класӗсем йӗркелӗҫ. Форума хутшӑнакансем паллӑ ҫынсемпе паллашӗҫ, хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова. Ҫак кунсенче Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Арайкассинчи пӗвере 43 ҫулти арҫын путса вилнӗ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл эрех ӗҫнӗ хыҫҫӑн шыва кӗнӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта тулашри сӑлтавсенчен 741 ҫын вилнӗ. Ӗҫлеме пултаракан халӑх тӑкӑнни республика ертӳлӗхне те пӑшӑрхантарать. Ку ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ларӑвӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Тулашри сӑлтавсем тӗрлӗрен. Чи малти вырӑнта тӑтӑшах ӗҫсе шар курнисем. Усал шӗвеке чылай ӑша янипе вӗсем ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Хыҫҫӑн асӑрхамасӑр пӑвӑнса е чыхӑнса вилнисем. Вӗсен шучӗ 67 ҫынпа танлашать. Кайран эрех-сӑра ӗҫсе вилнӗ ҫынсем, вӗсем 47-ӗн. Ҫул ҫинче те сахал мар ҫын тӑкӑнать. Кӑҫалхи ҫур ҫулта инкексенче 45 ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ятарласа пурнӑҫран уйрӑлнисен шучӗ 35-ӗн. Асӑннӑ сӑлтавсенчен ытларах Куславкка, Вӑрнар, Элӗк, Тӑвай, Йӗпреҫ, Ҫӗмӗрле, Канаш тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем вилнӗ. Чи сахал кӑтартусем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче тата Пӑрачкав муниципаллӑ округӗнче. Пӗтӗмӗшле илсен кӑҫалхи ултӑ уйӑхра иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан икӗ ҫын нумайтарах вилнӗ. Ҫынсем вилни, паллах, питӗ пӑшӑрхантарать, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Асӑннӑ сӑлтавсемпе пӗрле кӗрешмеллине палӑртрӗ вӑл. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов ялсем хушшинче конкурс ирттерме сӗнчӗ. Урӑ ял ӑмӑрту шӑпах сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхма пулӑшмалла. Конкурса тӗрлӗ тӗрӗслевпе пуянлатмаллине палӑртрӗҫ ларура. Чи малтанах спорт ӑмӑртӑвӗсемпе. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов. Раҫҫейре пурӑнакан мӗн пур халӑх историйӗ, йӑла-йӗрки хӑйне май кӑсӑклӑ. Ҫитӗнекен ӑрӑва та ҫакна кӑтартсах пымалла. Шӑпах ҫитес кунсенче шкул ачисем валли «Культурӑллӑ шӑматкун Раҫҫейри халӑхсен вӑййисем» акци старт илет. Ҫулсерен иртекен «Культурӑллӑ шӑматкун Раҫҫейри халӑхсен вӑййисем» акци кӑҫал утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пуҫланать. Вӑл «Культура шкул ачисем валли» проект шайӗнче пурнӑҫланӗ. Раҫҫейри халӑхсен йӑли-йӗркисене аталантарас тӗлӗшпе ирттерекен акцие кӑҫал ача-пӑча вӑййисене халалланӑ. Ҫак акци ҫамрӑксене ытти регионти халӑхсен ӗлӗкхи вӑййисемпе паллаштарӗ. Донецк Халӑх Республикин, Мордови, Карели, Карачай-Черкес республикисен, автономиллӗ Чукотка округӗн, Воронежпа Волгоград облаҫӗсен ача-пӑча вӑййисене курма май пулӗ. Асӑннӑ пуҫару утӑ уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пырать. Акцие хутшӑнас кӑмӑллисен хӑй пурӑнакан регионти ача-пӑча вӑййисене кӑтартакан видеоролик ӳкермелле те ВКонтакте социаллӑ сетьре ятарлӑ хештег усӑ курса вырнаҫтармалла. Тӑратнӑ ӗҫсене Раҫҫейри халӑх культурисен ӗҫченӗсем хак парӗҫ. Чи лайӑх 30 видеоролика ҫӗршыври шкул ачисен культури порталта вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова. Пурнӑҫ пирӗ ҫинче ытларах ҫутӑ сӑрӑсем усӑ курӑр. 2007-мӗш ҫултанпа Патӑрьел тӑрӑхӗ хӑйӗн ҫӗрӗ ҫинче пултаруллӑ ӳнерҫӗсене пуҫтарать. Ҫулсерен тараватлӑ Турхан ҫӗрӗ ҫинче иртекен пленэра кӑҫал Кокель ячӗпе хисепленекен Пӗтӗм тӗнчери симпозиум шайӗнче йӗркеленӗ. Кӑҫал ӑна икӗ паллӑ ҫынна – пирӗн ентеше Алексей Кокель художнике тата Степан Эрзя скульптора халалланӑ. Анатомишне кайнӑ касра куна магазин. Пленэрӑн тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксемпе ӗҫлесси, вӗсене ӳнер ӗҫне явӑҫтарасси. Ҫакӑнпа килӗшӳллӗн ӳнерҫӗсем тӑватӑ ӑсталӑх лаҫҫи ирттерме те ӗлкӗрчӗҫ. Вӑхӑт вӑл ҫавӑн пек япала, вӑл малалла шӑвать, ӑна чарма ҫук. И пирӗн вырӑна каяс тетпӗр эпир, каяс теместпӗр, килеҫҫӗ ҫамрӑксем. И ҫамрӑк ӳнерҫӗсем пирӗн вырӑна килсе вӗсем мӗн ӳкереҫҫӗ хӑйсен ӳкерчӗкӗсенче мӗн ӳкереҫҫӗ? Туслӑх, юрату темисемпе, илемлӗх е аркату. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӗсем илемлӗхе ӳкерекенсем, юратӑва кӑтартакансем, туслӑха, халӑхсен туслӑхне кӑтартакансем, паллах, вӗсем пирӗн пуласлӑх. Тӑван вырӑнсене паянхи пек асра тытма, хыҫҫӑн килекен ӑрӑва кӑтартма, килен-каякана паллаштарма ӳнерҫӗсен ӗҫӗсем пулӑшӗҫ. Ку хӑйне евӗр истори пулса тӑрӗ. Чӑннипе те савӑнатӑп. Эпӗ халь тӗрӗссипе мӗнле вырӑсла каласан представить те тумастӑп Турхан ялне художниксемсӗр. Ирхине тӑватӑ сехет, ӗнесене кӗтӗве хӑвалаҫҫӗ. А тепӗр енче пысӑк художниксем ҫак Турхан картинисене чӑннипе те ҫыраҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫакӑнта тӗрлӗ Раҫҫей кӗтесӗнчен килсе пирӗн хитре вырӑнсене илсе кайса пӗтӗм тӗнчипе салатса Патӑрьел, Турхан, Чӑваш, ҫавӑн пек пуян, мӗнле калас, хитре пулнине эпир пӗлтеретпӗр. Кукель ҫинчен пӗлни, унӑн ӑсталӑхӗпе паллашни пурнӑҫра хӑш-пӗр ҫынсене пулас профессипе паллаштарнӑ. Пединститутран вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Турхан ялне учитель пулса ӗҫлеме килме манӑн тӳр килчӗ. Пӗрремӗш ҫулах вӗреннӗ чухне Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн преподавателӗ Алексей Григорьевич Григорьев чӗнсе илчӗ те мана, эс тет Турхантан вӗт, коккӑй пурӑнта художник тет. Пӗлетӗн-и? Эп калап, пӗлместӗп. Вот тет, пилӗк ҫул коккӑр ҫинчен ҫыратӑн диплом ӗҫ, пилӗк ҫултан диплом ӗҫне хӳтӗлетӗн, Турхана ӗҫлеме каймалла пулать. Ӳнерҫӗсен ӗҫӗсенче чӑн-чӑн ялти пурнӑҫ палӑрать. Унтах Турхансен кил-ҫурчӗ те, выльӑх-чӗрлӗхӗ те, уй-хирӗ те. Тӗрлӗ ӗҫре тӑрмашакан ял халӑхӗ пирки те манман. Алла киҫтӗк тытса ӑстасем ҫулсерен ҫак асамлӑ пленэра хутшӑнса пин ытла ӗҫ хатӗрлеме пултарнӑ. Вӗсем Патӑрьелӗнчи ҫӑкӑр музейӗнче упранӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.